Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иауз ақәыршҩы иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы Каштак аҳаблаҿы аусурақәа цоит. Мчыбжьык иалагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥыслоит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа. Рашәарамза 12 рзы Урыстәыла амш азгәаҭара иазкны Шәача имҩаԥгахо аныҳәа иалахәхоит Аԥснытәи амузыкантцәа. Асабша ауха иауз ақәыршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит Гәылрыԥшь араион Каштак аҳаблаҿы. Анхацәа рыҩнқәа аҩарӡ рыҩналеит. Ибааӡеит рцәарҭамаҭәа, рымаҭәа, иԥхасҭахеит архьшәашәагақәа, ателевизорқәа, афымца техникатә мыругақәа. Араион ахадараҿы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи аӡбамҭала арыцҳара иақәшәаз анхацәа ацхыраара рыҭара иалагоит. Аӡы ашьҭра аԥенџьыр аҟынӡа инаӡоит. Аӡы зҵалаз ауааԥсыра актәи аихагылаҿы ирымаз рыҩнымаҭәа зегьы-зегь ԥхасҭахеит. Уажәы арыцқьарақәа ирҿуп. Гәылрыԥшь араион Каштак аҳаблаҿы инхо изныкымкәа аӡы рыҵалахьеит, нас уи ахҟьаԥҟьақәа акыраамҭа ирныруеит. Ргәырҽанӡамкәа ирыжәлаз аӡы иԥхасҭанатәит рмыругақәа, рыҩнымаҭәа. Изларылшо ала рыҩнқәа, рышҭа, ргәара еилдыргоит, аха макьана амш ирнаҭом рымаҭәахәқәа дәылганы амраҿы идырбартә еиԥш. Аха зауз 15 ҵә раҟара макьана иҭкааны иҳамоу, аха анахь, абри амҩаду уануцо, абнахь еиҭа ҩнқәак ыҟоуп, уигьы иахьа ашьыжь нас ишьақәҳаргылеит, уагьы аӡы рԥырхагахеит. Иҟоуп ауаа иаҳа ирацәаны изԥырхагахаз, иҟоуп иаҳа имаҷны изԥырхагахаз. Есышықәса рҩыза апроблема ҳамоуп. Изыхҟьеи ари аҩыза аӡы рацәа ааира арахь? Ара иҟоуп апроблема, изныкымкәа комплекс ҳасабла абри азҵаара зегь ӡбатәуп ҳәа, изныкымкәа ақьаадқәа. Нас араион ахадагьы, акабинет министров ашҟа ишьҭхьеит, уахьгьы ирдыруа проблемоуп. Иааӡатәу рацәоуп, акәарақәа рыцқьатәуп, иҟоуп, нас ауаа ирхароугьы ыҟоуп. Нас асааирҭақәа ахьдыргылаз ыҟоуп, нас убригьы норма ишаҳәо иҟаҵамзар акәхап, проблемақәа рацәоуп. Аӡацарҭақәа дыркыма? Аӡацарҭақәа ахьдыркыз ыҟоуп, иаҳа еиҵагалан, еиҵаны иахьаҟарҵаз ыҟоуп. Нас уи ара ахаҭа аԥсабарагьы, нас, узаиааиӡом, иҟоу усуп, ижәдыруеит, адунеи аҿы иҟоугьы жәбоит, зехьынџьара ауаа аӡы рыҵалара иаҿуп, уигьы ыҟоуп, иара аԥсабарагьы ҳԥырхагахеит, аха ҳхаҭагьы ишахәҭаз ҳазыхиамызшәа убыс збоит сара. Аӡы еиҳарак аԥхасҭа рнаҭеит Каштаки Баӷмарани, иҟоуп змашьынақәа аӡы рҭалаз. Иаԥҵахо акомиссиа аӡбамҭала аԥхасҭа зауз ауаа ацхыраара рыҭахоит. Амашьынақәа Хазариаа рымҩаду ҳахьашьҭоу Баӷмаран ҳаблахь ицо амҩа убра, нас хәеихагылак змоу многоэтажный квартирный дома ҳәа иоуп. Убра нас ашҭаҿ игылаз амашьынақәа шамахамзар зегьы рмашьынақәа аӡы ҭалеит, уаҩы имыхәо иҟалазшәа ҳбоит, сыздырӡом, уи макьана аспециалистцәа ишьақәдыргылозар акәхап. Амашьынақәа хәба-фба уа иҟоу, арагьы ауаа рашҭақәаҿ иҭагылақәаз акы ҩба цлоит ҳәа соуп. Аӡы иаанагаз алыки ахаҳәи рықәгара иаҿуп атехника ҷыда ахархәарала. Аӡхыҵра аныҟала иаразнак араион амчқәа рыла аусурақәа напдыркын. Иацы ашьыжь сааҭ 6 рзы аусурахь ҳааит, ақәа шлеиуаз ҳбеит ҵхабжьон. Ҳааит ҳахәаԥшырц ишыҟоу, ҵыԥх ақәа науз, рыҩнқәа ирыҩналеит. Ҳахәаԥшырц ҳааит, иаҳбеит аӡы хыҵра ишаҿыз. Ҳара Гәылрыԥшь араион ахада атехника ҿыц азыҳәан аԥара ҳзааишьҭын, атехника, атрактор, погрузчик, экскаватор захьӡу иаахәаны иааҳгеит ахәаша. Иаразнак иҭаҳгеит амҩахь, арыцқьара ҳалагеит. Аӡы џьара песок ала иаҳаркит, избанзар аӡы амҩахь ахыҵра иалагеит, ауаа усгьы рыҩнқәа иҩналахьан аӡы, аӡы, нас анышәаԥшь зегьы рыҩнқәа иҩналан, убри еиҭах еиҳаны иҟамларц азыҳәан аӡы аанаҳкылеит. Аканализациақәа рыцқьарагь ҳалагеит иаразнак, избанзар абри аӡы, ацы ақәа ӷәӷәаны иауз, абри ахаҳәқәа зегьы убрахь иҭанаԥсан, аӡы ахалара еиҳаны иалагеит. Уажәы ҳҩызцәа абри ҳраион иацхраарц зҭаху абри афронтальный погрузчик ҳарҭан, убригьы аусура иаҿуп, ҳагьы аусура иаҿуп, акамазқәагь ҳарҭеит, ауаагьы, егьырҭ ауаа, егьырҭ аусбарҭақәа рҟынтәигьы акамазқәа ҳарҭеит. Иахьа ҳалгар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҟәа ақалақь аҿгьы амшцәгьа хҟьаԥҟьақәа рыԥырҟәҟәааразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа арашәарамза 9 рзы Ориолтәи аобласт аҟны диԥылеит зықәра акыр инеихьоу аԥшьаҩы Илиа. Дмитри Солунски ихьӡ зху ауахәамаҿы Москватәи апатриарх Кирилл доуҳатә ԥхьагылаҩыс имоу Илиа иоуп ҳәа анацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казан аусура иалагеит аҵара аминистрцәа жәларбжьаратәи аҩбатәи рфорум. Уи далахәуп Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Иааидкыланы афорум ашҟа имҩахыҵит аҳәаанырцәтәи асасцәа 100-ҩык инарыцны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп БРИКС, СНГ, Азиеи Африкеи, Латынтәи Америкеи рминистрцәа. Афорум хықәкыс иамоуп аҵарадырра ахаҭабзиара ашьҭыхра, аҿар рааҵара. Аҿар рырҿиаратә гәыԥ Аԥсны Москва имҩаԥнагеит ахәылԥаз. Уи аҟны инарыгӡон аԥсуа классикатә естрадеи аҳәаанырцәтәи аԥҵамҭақәеи ирылхыз ашәақәа, акәашарақәа. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш аҿар реиԥылара абиԥарақәа рыбжьара аимадара арӷәӷәара ишацхраауа. Аидгыла иалоу ҳаԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп иҵегь аиԥыларақәа реиҿкаара абаҩхатәра змоу аҿар алархәны. Рашәарамза 12 рзы Шәача аӡынтәи атеатр аҟны иқәгылоит афортепианотә дует «Пиано Дуо», Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Аҩӡԥҳа. Иара убасгьы аконцерт иалахәуп аҳәынҭқарратә акамертә оркестр. Аконцерт амҩаԥгара хықәкыс иамоу, изызку аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит уи аиҿкааҩцәа. Рашәарамза 11 рзы Шәачаҟа амҩа иқәлоит аӡәырҩы бзиа еицырбо, амузыка абзиабаҩцәа ргәы иақәшәахьоу афортепианотә дует «Пиано Дуои» Давид Терзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә акамертә оркестри. Аԥснытәи амузыкантцәа Урыстәыла аҳәынҭқарра амш рыдырныҳәаларц ицоит. Аӡынтә театр асценаҟны иқәгылоит афортепианотә дует «Пиано Дуо», Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Аҩӡбеи. Аидеиа цәырҵит амузыкантцәа рҟнытә, акультура аминистрра аҟнытә еизаны убас ирхәыцит, Урыстәыла аҳәынҭқарратә амш аҽны иҟарҵарц ҳамҭаҵас амузыкатә концерт Аԥснытәи амузыкантцәа алахәны. Апрограмма шьақәгылоуп еиуеиԥшым аԥҵамҭақәа рыла, апрограмма иалоуп аклассикатә музыка арҿиамҭақәа, Рахманинов, Чаиковски, Хачатуриан, Шостакович иҩымҭақәа рыла. Иара убас апрограмма иаларҵеит, ишырҳәо еиԥш, лёгкая музыка аԥҵамҭақәа рыла, ашәақәа, еицырдыруа ашәақәа, аестрадатә ашәақәа ҳҳәап, асаундтрекқәа, акинофильмқәа рсаундтрекқәа, аестрадатә ашәақәа, ҩ-роиальк азы иҩны, иҟаҵаны, аранжировка азуны, оркестр ацҵаны, убас еиԥш апрограмма шьақәгылоуп. Ари апрограмма ҳтәыла аҩныҵҟа изныкымкәа иддырбахьеит, иара убас Аԥсны анҭыҵгьы изныкымкәа инарыгӡахьеит. 2022 шықәса рзы «Пиано Дуо» ықәгылахьан Москватәи еицырдыруа жәларбжьаратәи амузыкатә ҩнаҟны. Иҳәатәуп амузыка абзиабаҩцәа адует апрограмма ишазҿлымҳау, уи ишазыԥшу. Аԥсуа ҳәынҭқарразы даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа музыкантцәа Шәача рықәгылара ҳәа азгәалҭеит Есма Џьниаԥҳа. Анҭыҵ ҳаннеиуа, иџьаршьоит Аԥсны убас иҟоуп, убас амузыкантцәа зпрофессионалтә усушьа ҳараку иахьыҟоу иџьаршьоит, избан акәзар, ҳашԥардыруа ҳара анҭыҵ? Ҳаԥсабара, ҳамшын, ҳасасдкылара ирдыруеит ҳакәашашьа, аха убри аклассикатә музыкаҿы ҳақәҿиарақәа зегьы ирыздырӡом. Ҳара иаҳҭахуп ирдырырц, ирҳардырырц. Дырдыруеит Хьыбла Герзмааԥҳа, дырдыруеит Алиса Гыцԥҳа, Лука Гадели, аха урҭ рыдагьы иҳамоуп ибзиаӡоу, ипрофессионалу амузыкантцәа, иҳамоуп оркестр, аус зуа, иуадаҩу аҭагылазаашьаҿы, избан акәзар, оркестр хәыҷык иҭбаазар рҭахуп, аха уи иахәамԥшӡакәан, рус ҟарҵоит, апрограммақәа еиҿыркаауеит, умԥхашьаратәы иҟоуп убас еиԥш рпрофессионалтә ҳаракыра. Ҳара ҳзы гәадуроуп Урыстәыла амш аҽны иахьҳамоу аҭагылазаашьа дара аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵара, иҳәеит Давид Терзиан. Настрой праздничный, потому что этот день празднует вся Россия уже более 30 лет. И 12 числа во всех регионах России, в том числе в городе Сочи, с утра начинается празднество на всех концертных площадках. И для нас это большая честь и гордость, что мы можем для наших российских коллег и российской публики предоставить такую возможность услышать прекрасную музыку мирового уровня. Пиано Дуо аконцерт мҩаԥысуеит рашәарамза 12 рзы Шәача ақалақь Аӡынтәи атеатр асценаҿы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ауааԥсыра иреилнаркаауеит Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа ҩаԥхьа ишцәырҵыз. Иара аԥхасҭа рнаҭоит ашәыри аҵлақәеи. Убри рзы рыҭрақәа жәбозар, ирбгатәуп, ибылтәуп. Анаҩс Димелин, Децис, Банкол, Гладиатор уҳәа реиԥш иҟоу ахәшәқәа рықәԥсатәуп. Шәадҵааларц шәылшоит абри аҭыӡҭыԥ ала: Аҟәа ақалақь, Гәлиа имҩаду 28, аҵиаақәа рзы акарантинтә хылаԥшра. Рашәарамза 10 инаркны мчыбжьык иалагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥыслоит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа. Уи иалахәуп Аԥсны ашколқәа рҿы абиологиеи ахимиеи амаҭәарқәа зҭиуа арҵаҩцәа. Акурсқәа еиҿнакааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи ацентр. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Наала Чхинџьариаԥҳа. Зԥышәа аизырҳара зҭаху ауаҩы хара дыԥшуеит, ус иҟан есымша, иҟоуп иахьагьы. Изызҳауа абиԥара амаҭәарқәа биологиеи химиеи рызнагараан, зыҩаӡара ҳаразкрац зҭаху арҵаҩцәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит апрактикатәи атеориатәи акурсқәа. Амаҭәарқәа ирыԥхьалоит адырра змоу аҵараиурҭа алекторцәа. Урҭ акурсқәа ҩ-хәҭакны рҽыршеит, ҳтәыла раионцыԥхьаӡа арҵаҩцәа алахәын. Аҵыхәтәантәи аҩбатәи ахәҭаҿы Галтәи, Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, Гәылрыԥшьтәи ашколқәа рҟны ахәыҷқәа аҵара дзырҵо 46-ҩык арҵаҩцәа алахәуп абиологиеи ахимиеи рзанааҭ ала. Арҭ арҵаҩцәа еилкааны ирызнаҳгоит атемақәа ицәгьоу. Атемақәа ицәгьоу, ихьанҭоу. Нас дара русура аҟны иаҳа рус мариахоит, ахәыҷқәа рызнагара азыҳәан, аҵеицәа рызнагара азыҳәан. Ари амчыбжьы иахьа инаркны шәахьахәашанӡа абарҭ акурсқәа цоит. Атеориадагьы апрактика ҟалоит, алабораторниақәа иазыҟаҵан ирымоуп, иддырбарц азыҳәан, дара рдырра еиҳаракны иҟаларц, ахәыҷқәа рызнагара иаҳа ирзымариахарц. Абри иазкуп абри аусура. Ашколқәа рҟны аҵаратә система ахаҭабзиара ашьҭыхра, ахәыҷы иааӡараҿы адырра бзиа иҭара, арҵаҩи аҵаҩи русеицура, ахәыҷы амаҭәари атемеи ргәыблра иркра уҳәа акурсқәа рҿаԥхьа иқәнаргыло адҵақәа рацәоуп. Ҳаамҭа иақәшәо арҵаҩы изы ихымԥадатәизароуп иԥышәа аизырҳара. Убасоуп иагьшырыԥхьаӡо алекциақәа ирылахәу арҵаҩцәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Уарчатәи абжьаратә школ аҿы аус зуеит, абиологиа, химиа рҵаҩыс. Иахьа нас абра аԥышәа аизырҳара азын сааит. Сгәы иаанагоит, ҳдыррақәа иҵегьы иазҳарҳап ҳәа. Нас ара ахимиа ҳарҵаҩцәа ракәын, ҳлекторцәа, нас иаҳзырҵаз, аԥхьаӡа аусура ҳаналагоз дара роуп изыбзоуроу. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ҳдыррақәа иҵегь иазҳарҳар, ашкол аҿынгьы, аусура аҿынгьы иҳахәап ҳәа. Аус зуеит Очамчыратәи абжьаратә школ, аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Иахьа ҳарҭ зегьы абра ҳаизеит, ҳаԥышәа иацаҳҵарц азыҳәаны. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩыза еиҿызкааз. Сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа рзыҳәан ари даара иԥышәа дууп. Иҳахәоит ҳашкол аҿы, ахәыҷқәа рҿы рызнагара аҿы. Убри азыҳәаны даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп еиҿызкааз. Сгәалаҟазаара иахьа ибзиоуп. Аказыҳәан ҳлекторцәа ҳара аҵара ҳзырҵоз, ҳара ԥхьаҟа ҳазгаз еиҭах иаҳдырҵоит, еиҭах рԥышәа ҳара иҳарҭоит, ҳара нас ахәыҷқәа ирызнаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәарц сҭахуп убри азын. Атеориеи апрактикеи рыла ишьақәгылоу алекциақәа мчыбжьык имҩаԥыслоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алекторцәа ашколқәа рырҵаҩцәа ирзаԥхьалоит абиологиеи ахимиеи рмаҭәарқәа. Ашьақәырӷәӷәаратә сессиа аамышьҭахь дара ииасуеит латәарадатәи арҵаратә форум ахь, ареферат рҩыр акәхоит, анаҩс зшьа зауз инапаҿы иоуеит арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳаразы имҩаԥгаз акурсқәа дшахысыз атәы зҳәо асертификат. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы еилаҳкаап аҩаша аҽны амш зеиԥшрахо. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаарыцҳауа ала, уаҵәы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа, уи иабзоураны ари амчыбжь азы амшқәа ҭышәынтәалахом, аҳаирқәыӷәӷәара акәзар аҽаԥсахуеит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 21 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 23 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 24, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп 3-5 метр рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26, уахынла 21 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Тҟәарчал ҽынла 24, уахынла 21 градус ыҟоуп, араҟа аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 18 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 24, уахынла 19 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 19 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.